Ҡыҙ йөрөй, төҫ тә китмәй тейме. Гел ҡыйыш йөрөй. Уңға-уңға-уңға, газ, тормоз, уңға-уңға-уңға. Ә нишләп йөрөмә? Инспекторға эләгәһең бит. Эләкһә ни? Машина йөрөтә торған документыңды алып ҡала бит. Ә минең документым юҡ. Һа, нисек инде юҡ? Уф, ошо малайларҙы. Пипи! Күҙең тоңғанмы әллә? Юлдағы көсөктө күрмәйһең. Көсөгөң иҫәрме әле, аңшайып тик тора. Һуң ул бит бәләкәс. Пипелдәткәнде лә ишетмәйбеҙ, саңғырау. Кем? Этем һаңғыраумы? Ә һин, ә һин. Беләһеңме кем? Сәләм, ҡыҙҙар, малайҙар. Һаумыһығыҙ, Наҙгөл, Данил? Һаумы, Асия апай. Һау түгелбеҙ шул. Данил көсөгөмдө тапаны. Ой-ой-ой, ҡайҙа ҡарайыҡ әле? Аяғы һынғанмы икән? Белмәйем инде, әйҙә бәйләйек тә ветеринарға алып барайыҡ, унда беҙгә әйтерҙәр нимә булғанын. Данил, Данил, аптечкаңды бир әле. Ниндәй аптечканы? Һуң, ниндәй аптечка буламы ни инде? Аптечка. Һәр автомобилдә иң кәрәкле дарыуҙар һаҡланған аптечка булырға тейеш. Ә минеке юҡ. Эх, Данил, Данил. Ярай, мин инде. Ә ысын инспекторға эләкһәң, кәрәгеңде алаһың бит, былай йөрөһәң. Ғәфү ит, Асия апай. Ана спектаклдәге малай ҙа тәүҙә үҙ ғәйебен танымаған булған. Ярай, һеҙ икәүләп ҡарай тороғоҙ, ә мин көсөктө врач-ветеринарға итеп киләйем, яраймы? Әйҙә. Беләһегеҙме, беҙ нимә эшләйбеҙ хәҙер? Юҡ. Белмәйһегеҙ шул. Хәҙер беҙ следственный эксперимент үткәрәбеҙ. Ура! Ә нисек? Нисек? Хәҙер аңлаһың. Так, следственный эксперимент өсөн беҙгә Так, беҙгә самосвал кәрәк. О, мин! Самосвал. Мин самосвал, о! Мин дә самосвал. Ана самосвал, ана! О, килә бында. Мин? Ту! Ә нишләп мин? Һин самосвал булаһың. Юҡ, мин әйттем бөттө. Ну, ярай. Ә һин бағана булаһың. Бағана. Так, самосвалыбыҙ бар, бағанабыҙ бар, тәртип боҙоусыбыҙ юҡ. Бағана була. Кем? Юҡ. Мин булайым тәртип боҙоусы. Ул булһын, ул. Бәләһең дә тәртип боҙоусы булға килмәй. Әйҙә, Нимә эшләргә, нимә эшләргә? Айда табам. О! Эй! Эй, малай! Әйҙә бында. Инә бында. Әйҙә, әйҙә. Инә бында. Аһа. А, һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ? Һеҙ саҡ ҡына тәртип боҙоусы була алмаҫһығыҙ микән? Минме? Эйе. Тәртип боҙоусымы? Эйе. Юҡ. Юҡ. Һеҙ мине дөрөҫ аңламанығыҙ. Бында бер ниндәйҙер малай самосвалдың алдына йүгереп үткән һәм шул малай арҡаһында самосвал бағанаға барып бәрелгән. Әһә. Эйе. Ниндәй насар малай. Эйе, насар малай. Бына һеҙ аңлайһығыҙ бөтәһен дә. Ә бына ул малай бер нимә лә белмәй. Мин беләм. Эйе, беләһегеҙ. Шуның өсөн уны яуапҡа тарттырыр кәрәк. Кемде? Эйе, һине. Мине? Ә мине ни өсөн? Мин әле бер нәмә лә эшләмәнем. Юҡ, юҡ, мин әйтергә теләгәйнем. Һинең беҙгә ярҙамың кәрәк тип әйтәйем. Эйе. Шуның өсөн беҙҙең ана самосвал бар. Бына бағанабыҙ бар. Аһа. Тәртип боҙоусыбыҙ юҡ. Шуға күрә һеҙ тәртип боҙоусы булып тора алмаҫһығыҙ микән? Саҡ ҡына. Ярай. Һөйләштерме? Самосвал сәғәтенә 60 километрҙан да шәберәк йөрөргә тейеш түгел, аңлашылдымы? Ярай. Ә китеп бараң, бараң, ҡаршыңа теге тәртип боҙоусы малай килеп сыға. Эйе. Һәм мин нимә эшләйем? Хәҙер күрәсәкбеҙ. Шулай итеп, башланыр! Әйҙә! Әйҙә! Фу. Малай, бына ошоно һымаҡ аҡ сәсле ине. Эйе, ул аҡ ине. Эйе. Аҡ ине, аҡ ине. Мин аны бөгөнгөләй хәтерләйем. Ул элекке көн юл буйлап велосипедта китеп бара ине һәм самосвалдың артына тимер ырғаҡ менән йәбешеп алған ине. Ошонмо? Эйе, мин аны бына бөгөнгөләй хәтерләйем. Ул малай аҡ сәсле ине. Бына. Ерән сәсле малай. Аҡ сәсле ине. Нәмә? Кем аҡ сәсле? Мин ғөмүмән ерән булып тыуҙым. Нисек, шулай итеп теге велосипед менән самосвалға тимер ырғаҡ менән йәбешеп китеп бара инеме? Аһа. Самосвалға? Эйе. Йәбешеп бара ине. Эйе. Шунан нимә булған инде? Нисек инде нимә булған? Ҡара әле. Беренсенә, балаларға велосипед менән юлда ғөмүмән йөрөргә ярамай. Шулай бит, дуҫтар? Ярамай. Эйе. Икенсенә, самосвалға йәбешеп йөрөү икеләтә ярамай. Сөнки самосвал ҡапыл туҡтауы мөмкин һәм велосипед шуға барып бәрелә. Аңлашылдымы? Эйе. Е. Аһа, ҡайҙа теге малай? Малай! Ҡайҙа теге малай? Малай! Малай! Эй, малай! Ҡайҙа малай? Теге малай, юҡ? Ба. Ҡыҙыҡай! Һаумыһығыҙ, ҡыҙыҡай. Һаумыһығыҙ! Һеҙ исемегеҙ нисек? Минеңме? Әй. Әлфиә! Әлфиә. Әйткәндәй, юл сатында футбол уйнап алырға ине, ә? Футболмы? Юл сатындамы? Юҡ! Ә ниңә? Мин ғөмүмән футбол уйнай белмәйем. Ә нимә уйнайһың? Ә нимә уйнай беләһең? Минме? Әйе. Теге ни? Ни? Нимә? Ҡурсаҡ уйнай беләм. Нисек уйнайһың инде? Эйе. Нисек уйнайһың? Ә нисек итеп? Ә, ни? Ә! Ошолай итеп алам да. Ҡурсаҡты. Эйе, ҡурсаҡты. Эйе. Воу. Ҡурсаҡты ошолай уйнайҙармы? Алдата, улай уйнамайҙар. Ә! Мин тағы бер уйын беләм. Ниндәй? Ә, мин ҡурсаҡтарымды ошолай итеп бер рәткә теҙәм дә. Шунан? Ә, тороғоҙ әле бер рәткә. Ошолай. Эйе. Унан тупты алам да. Тупты алам да. Ой, ой, ой. Ошолай итеп бәреп йығам. Ниндәй ҡыҙыҡ уйын? Нисек атала, нисек атала? Был уйынмы? Ни? Дочки матери. Нимә, нимә? Дочки матери? Эйе. Юҡ, бар, ни, ҡыҙыҡай. Беләм. Әйҙә, юл сатында футбол ни? Машиналар менән бергә, машиналар араһында. Футболмы? Беләһеңме? Юл сатында. Юҡ. Ә ниңә? Сөнки машина ҡапыл сығыуы мөмкин. Шулай. Ә мине тапап китә. Дөрөҫ әйтә, дөрөҫ әйтә. Һин һәйбәт ҡыҙыҡай. Эйе. Мин шулайыраҡ. Дуҫтар, иҫегеҙҙә тотоғоҙ. Юл сатында бер ҡасан да уйнарға ярамай. Һөйләштекме? Һа, һөйләштек. Оҙаҡламай йүнәлерһең, йүгереп йөрөрһөң. Аяғы һынған булған. Шина һалып бәйләнеләр. Бына оҙаҡламай терелер тинеләр. Бүтән юл сатында уйнамаҫ. Вәт һин аны башҡа шәп йөрөмәйем тимәй. Йә, йә, бәхәсләшмәгеҙ әле. Бында ике яҡ та ғәйепле. Берегеҙ еңел машина йөрөтөргә хоҡуҡ биргән танытмаһыҙ руль артына ултырған. Етмәһә тиҙлектәр арттырған. Ә икенсегеҙ көсөгөн ярамаған ерҙә йәки юл сатында уйнатҡан. Әрләшмә инде, Асия апай. Беҙ бит ысын итеп түгел. Ә мин ысынлап ҡабатлайым, юл саты, трасса буйы шаяра торған урын түгел, Наҙгөл. Аңланыҡ, Асия апай, аңланыҡ. Хушлашайыҡ инде, Асия апай. Ярай, бәләкәстәр. Ә спектаклдең дауамын иртәгә ҡарап бөтөрбөҙ, йәме? Ә хәҙер барығыҙға ла тыныс йоҡо. Һау булығыҙ.